Lagi na to Dari matungin jante do. Grabe. Ya mas. Batunas. Low tide. Low tide. Pero kalau kay low tide, kali ko gyapon tawo Yung- kabo. Tinago Bridge. Oh. Yung Tinago River. Low tide. May low tide, Yan, may oh. high tide pa. Oh, baba oh. Yun o. Nagbang kami. Oo, mga pa nang nagkitrabaho. Kastanyas. Kastanyas. Ayan o. May siminto na. Pairan ra pud taas. Carborandum. Carborando. Ay, siminto. Carborandum gani. Kuan ko mga December. Bakit tayo mo ng balod ba nagalukot-lukot? Ay. Da-da-da. Hi. Welcome to Harip. Hi Maman! Naka-video ulit tayo. Welcome to Harip. Meet. Malapit lang naman yan. Lalakarin na lang yan sa beach. Asal po mo. Nailim dyan. May ulo lubog din yan. Hindi, natabunan na. Doon yung ano. Hirap pumunta daw dito. Dati, yung hindi pa yung daan dyan, napakahirap na daan. Hindi pa sementado. Hindi pa sementado. Ang layo, nasa 2 to 3 hours yung biyahe namin. Oo, kakatapos lang. Kakatapos lang kasi ng daan. Ako da. Yeah, ay beach. Beach. Hirap beach. Hawakan niyo. Pasa-pasa. Pasa. Balik. Tingin kayo Ate Strel. Okay, yung dalawa. Ikot. Hi, Mindanao. We're happy to be in Mindanao. Gusto ko yung energy. I like the energy. Check. Turuan mo nga ako, Kuya Boyong. Kala ko layo na nang narating ko. Dito na wala. Pag matubag ni darling, matubag na. Kahit ako.
Okay, sige po. 2, 3, yan. Kaya mabasa yan. Diba ka pare, kahit saka ganito lang. Yung kamay ko lang ginagaya. Kaway kaway. Kaway kaway. Sino pa? Kaway. Ayan, picture. Video lang. Mahirap ang picture. Hello, Philippines. Hello Philippines. Hello, Mindanao. Welcome to Harip.